Fáilte Rash, welcome back. Follow me, Gaeilge. Let's learn Irish. Level A1 topic ado. Rannóg a sé ceithre chomhrá ag bhaint le Éisteacht. Level A1 topic 2 section 6 4 conversations with a focus on listening. Lamúna, Cúlra agus áit Chónaithe, and we'll be working with background and where you live. Beg an bilog ceithre chomhrá uait don gníomhaíocht seo. You'll need the handout 4 conversations for this activity. Ceithre chomhrá, 4 conversations. Beg to Éisteacht le ceithre chomhrá sa bhíor seo. You'll be listening to 4 conversations in this sound file. Is lehanach printáilte é seo ó riamhra faoi dhaoine atá ag freastal ar chomharsa ach tá roinnt sonraí in asnamh. This is a printed page from a computer of people who are attending a course, but some of their details are missing. Éis leis na ceithre chomhrá anois agus líon na barnaí. Listen to the 4 conversations and fill in the gaps. Ceithre chomhrá. Chomhrá a héan. Cén taine matáirte? Leonardo Matassa an taine atá orm. An Franca tú? Ní ha ach idalach. Is as Milan me, ach tá me I mo chónaí in núglas in aice le corca inis. Cén seolú tágad an éireann? Cuige dó an tráid mhór corca. Cad é de ever telefón balla? A náid dó a hían, a hocht a dó a hocht, a ní a ceair a dó a sé. Agus iver mo gahan póca, a náid a hocht a seacht, a trí a dó a sé a seacht, a ní a trí. Chomhrá a dó. Agnes Wojcik an taine atá orm? Is Pólanach mé? Is as Krakow mé, ach tá mé I mo chónaí inis faoin tua. In aice le Gaillimh? Cén seola thugad? 65 Sráid na Sipaí, Gaillimh. Cad é difir telefón baile? A náid a né a héan, a 45 a dó a trí, a né a hocht a seacht. Agus difir do gahan póca? A náid a hocht a sé, a trí a 42, a seacht a sé a 5 a né. Chomhrá a trí. Hi, is me se Heike Cole. Is Germanach me. Is as bán me ach tá mé mo chónaí in éireann inis. Cos farige in aice le tralaí. Cén seola atá agat? Nóchas a sé ard na rás tralaí. Cad é difir telefón baile? A náid is sé a ceathar, a trí a ní a seacht, a sé a seacht, a trí a 5. Agus ifir do gahan póca? A náid a hocht a 5, a ní a hocht a trí, a seacht a dó, a ní a hocht. Chomhrá a ceathair. Díomh, is mi se ping ho. Is sínach me. Is as Beijing me, ach tá me I mo chónaí sna sceirí in aice le bla clia inis. Cén seolú tágad? 87 bóthar na trá. Cad é de ever telefón balla? A náid a hían, a 45 dó, I trí a ní a hocht a seacht. Agus ever de gúchan póca? A náid a hocht a sé a dó, a sé a seacht, a náid a ní. Ceithre chomhrá. Chomhrá a héan. Cén taine matáirte? Leonardo Matassa an taine atá orm. An Franca tú? Ní ha ach idalach. Is as Milan me,
ach tá mé I mo chónaí in núglas in aice le corca inis. Cén seolú tágad an éireann? Caoga dó an tráid mhór corca. Cad é de hefur telefón balla? A náid dó a haon, a hocht a dó a hocht, a ní a ceathar a dó a sé. Agus iver mo gachan póca, a náid a hocht a seacht, a trí a dó a sé a seacht, a ní a trí. Córá a dó. Agnéis bhaitsigh an tainnim atá orm? Is pólanach mé? Is as Krakow mé, ach tá mé I mo chónaí inis faoin tua. In aice le gailh? Cén seola hágad? 65 sráid na sipaí gailh. Cad é difir telefón baile? A náid a né a héan, a ceathair a cúig a dó a trí, a né a hocht a seacht. Agus sifir do gachan póca? A náid a hocht a sé, a trí a ceathair a dó, a seacht a sé a cúig a né. Córá a trí. Hai, is mu sé haicé cól. Is gearmánach mé, is as bán mé ach tá mé mo chónaí inéireann inis. Cás farige in aice le tralaí. Cén seola atá agat? Nóchas a sé ard na rás tralaí. Cad é difir telefón baile? A náid is sé a ceathair, a trí a ní a seacht, a sé a seacht a trí a cúig. Agus ifir do gachan póca? A náid a hocht a cúig, a ní a hocht a trí, a seacht a dó, a ní a hocht. Córá a ceathar. Díomh, is mi sé ping hó. Is sínach mé. Is as Beijing mé, ach tá mé I mo chónaí sna sceirí in aice le bla clia inis. Cén seolú tágad? 87 bóthar na trá. Cad é de hefur telefón balla? A náid a haon, a ceathair a cúig a dó, a trí a ní a hocht a seacht. Agus hefur de gachan póca? A náid a hocht a sé a dó, a sé a seacht a náid a ní. Agus inis na freagaí, Leonardo Matassa. Na lean, chuig a dó, a náid a dó a haon, a hocht a dó a hocht, a ní a ceathair a dó a sé, Agnes, Pólanach, Krakow, 65, a náid a hocht a sé, a trí a ceathair a dó, a seacht a sé a cúig a né, Helke, Gearmánach, Nócha sé, a náid a sé a ceathair, a trí a nó a ní a seacht, a sé a seacht a trí a cúig, agus ping as Beijing, 87, a náid a hocht a sé a dó, a sé a seacht a náid a né. Anis, éis leis na córáite a ríis agus bí ag léamh ag an am céanna. And now listen to the conversations again and read along at the same time. Ceithre Chomhrá. Córá a haon. Cén tainnim atáirtsa? Leonardo Matassa an tainnim atá orm. An Franca tú? Ní ha ach idalach. Is as Milan mé, ach tá mé I mo chónaí in núglas in aice le corca inis. Cén seolú tágad an éireann? Caoga dó an tráid mhór corca. Cad é de hefur telefón balla? A náid dó a haon, a hocht a dó a hocht, a ní a ceathair a dó a sé. Agus iver mo gachan póca, a náid a hocht a seacht, a trí a dó a sé, a
Éisteacht ní trí. Córá a dó. Agnis bhaitsigh an taine atá orm. Is pólanach mé. Is as Krakow mé, ach tá mé I mo chonaí inis faoin tua. Ina le galibh? Cén seola agat? 65 sráid na sipaí galibh. Cad é difir telefón baile? A náid a né a héan, a 45 a 2 a 3, a né a 8 a 7. Agus sibhir do gháin póca? A náid a 8 a 6, a 3 a 4 a 2, a 7 a 6 a 5 a 9. Córá a trí. Hai, is mu sé haicé cól. Is gearmánach mé. Is as bán mé ach tá mé mo chonaí inéireann inis. Cás farige in aice le tralaí. Cén seola atá agat? Nóchas is sé ard na rás tralaí. Cad é difir telefón baile? A náid is sé I 4, a 3 a 9 a 7, a 6 a 7 a 3 a 5. Agus ifir do gháin póca? A náid a 8 a 5, a 9 a 8 a 3, a 7 a 2 a 9 a 8. Córá a ceathair. Díomh, is mi sé ping hó. Is sínach mé. Is as Beijing mé ach tá mé I mo chonaí sna sceirdaí in aice le bla clia inis. Cén seola tagad? 8 bóthar na trá. Cad é de ever telefón baile? A náid a hían, a 45 a 2, I 3 a 9 a 8 a 7. Agus ever de gúchan póca? A náid a 8 a 6, a 8 a 6 a 2, a 6 a 7 a náid a 9. That wraps up this section of Ceithre Chomhrá, Cúlra agus Chónaithe. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Theastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com, links in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thuairteam úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar suíomh. Many thanks to Theastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súlagam gur bhaint sibh tanavas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.